Fāriʻi mai te hei o te aroha i tō tātou fārereiraʻa i teie nei ruʻi, rā mai i te mau parau faufaʻa i tāpeʻahia mai nō teie nei veʻa nā tātou. ʻAita te mātuturaʻa manaʻo i niʻa i te parau o te tiʻamāraʻa i ʻiritihia nō te tāʻatoʻaraʻa i te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro, tē hepohepo nei te mau piahi i teie nei faʻaotiraʻa. Tauturu te faʻehau tahito tei pēpē i niʻa i te tahua ʻohiparaʻa, ʻua faʻatupu te nuʻu i te hōʻē fārereiraʻa nō rātou nō te arataʻi, nō te haʻamāramarama ia rātou. ʻUa ineine nō te heiva taureʻa 2026, e haʻamata ai i te mahana nō ananahi, vaʻu fare haʻapiʻiraʻa tuarua e tataʻu teie matahiti, e fānaʻo mai tātou i nā haʻapiʻiraʻa, fare haʻapiʻiraʻa e piti atoʻa ra, te tuarua Pōmare Maha e te tuarua nō Henri Hiro. I te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō ʻOutumaoro, tē tāmau noa ra te mau mātuturaʻa manaʻo i niʻa i te parau o te tiʻamāraʻa, faʻanahoraʻa i ʻore i ʻiritihia nō te tāʻatoʻaraʻa, mai te mea ra ē, ʻua faʻaʻite te mau ʻorometua haʻapiʻi nō te fare haʻapiʻiraʻa teitei, vetahi mau tiʻa poritita o te fenua nei, i roto i taua manaʻo, i taua faʻanahoraʻa ra, e tiʻa poritita o te fenua tei riro i tō rātou mau manaʻo māuruuru ʻore i mua i te faʻaueraʻa nō roto mai ia i te hau farāni. ʻO te mau piahi tei tiʻa i teie mahana, teie mai te mau tātararaʻa a Jeanne Tinorua i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Esther Cuneo e ʻo Manahau Tauvavau. Nā hea i te tuatāpapa i te parau o te tiʻamāraʻa nō te hōʻē fenua, mā te haʻapae i te parau o tōna nūnaʻa, te ʻōpereraʻa i te ʻite, e ʻere ānei terā te papa o te hōʻē fare haʻapiʻiraʻa teitei, e mau uiraʻa teie nō roto mai i teie mau piahi, ʻōpanihia i te ʻāmui i roto i te rururaʻa i niʻa i te parau nō te tiʻamāraʻa. E ʻere i te hepohepo rahi nei i mua i teie ʻohipa. Mau putaputa ʻāʻau, nō te mea hoʻi nō mātou atoʻa teie tumu parau. ʻAita hōʻē aʻe faufaʻa, mai te peu ʻua ʻōpanihia te mau piahi e haere mai, ʻaita aʻe hōʻē faufaʻa ʻia haʻatupu hoʻi teie ʻōpuaraʻa colloque i niʻa iho i te parau nō te tiʻamāraʻa i roto i te ao māʻohi. C'est pas un meeting. E ʻere hoʻi teie i te rururaʻa poritita, e taime ʻāparauraʻa i rotopū i te mau ʻorometua ʻāravehi i niʻa i teie tumu parau. Taʻa noa atu te hiʻoraʻa te tahi i te tahi i niʻa i te parau o te tiʻamāraʻa, tē hinaʻaro nei mātou e fānaʻo i teie mau ʻite i niʻa i te oraraʻa poritita. Politique. E mau piahi teie nō te ʻāmaʻa reo, e te ʻāmaʻa e tuatāpapa nei i te taʻere o te mau fenua nō Oteania. Te parau nō te fenua Taratoni, ʻua rau te mau tumu parau e hinaʻarohia e rātou i te faʻahohonu atu ā. Moi, je pense que I tōʻu manaʻo, te fifi e faʻaroʻohia ra i te fenua Taratoni e mea taʻa ʻē i tō Pōrīnetia i niʻa i te parau o te tiʻamāraʻa. ʻO te faufaʻa ia o teie nei rururaʻa, ʻia nehenehe e tauturu parau. De tout ça, la politique. I niʻa i te parau o te fenua Taratoni, ʻua tuatāpapa mātou i te poritita a te peretiteni Macron mai te matahiti 2018 ra. Taime ʻahuru ai ʻoia i te faʻaauraʻa Pacte Indo-Pacifique. E tā mātou uiraʻa, e ʻere ānei teie faʻaauraʻa te tumu i faʻaoti ai ʻo Macron e ʻimi i te mau rāveʻa e ʻia vai noa te fenua Taratoni i roto i te hau farāni. Le maintien de la Nouvelle-Calédonie dans la France. C'est pas, on ne peut pas. E ʻere anaʻe i te parau nō te faʻataʻa-ʻē-raʻa i te hau farāni ʻo tē tuatāpapahia nei. E faʻahiti-atoʻa-hia te parau nō te tiʻamāraʻa i te pae o te māʻa, te parau ānei nō te tahi atu mau fenua, ʻua rau te mau tumu parau. Et c'est ça qui est important. I roto i te hōʻē rata, ʻua faʻatae te tēpute Mereana Reid-Arbelot i tōna manaʻo māuruuru ʻore i te peretiteni hau repupirita farāni. E teie parau poto nā tātou i muri mai i te mau tītorotororaʻa, te mau mūtoʻi farāni, te ʻiteraʻahia i te ʻāvaʻe Tiurai mahemo, 1 kiro rāʻau taʻero ice, e maha ʻāvaʻe tītorotororaʻa, i teie mahana 25 rahiraʻa taʻata i raro aʻe i te hiʻopoʻaraʻa, 11 o rātou tei tāpeʻa-roa-hia i te fare ʻāuri. Tē haʻapāpū nei te pū a te mūtoʻi farāni, ʻua mau roa teie mau ʻohipa, teie pupu nō te fenua nei, e tō te fenua a Marite. Teie te toru o te mahana faʻaearaʻa ʻohipa a te pū OPT. I muri mai ia i te mau fārereiraʻa rururaʻa rau i teie avatea nei, ʻua rohi ʻāmui te faʻatereraʻa o te pū OPT e te mau pupu pāruru nō te hōroʻaraʻa ia i te mau ʻaveiʻa pāpū nō te mau ʻaitauiraʻa manaʻo, mau paraparauraʻa nā rātou. Tātuhaʻahia teie mau fārereiraʻa nā niʻa ia i te mau ʻāmaʻa ʻohipa a te pū, Marara Paiement ānei, te faʻatereraʻa OPT e ʻo Wharerata ananahi, ia te parau ia nō ʻŌnāti ʻo Vini Distribution i teie mahana, nō nā 23 fare OPT i Tahiti, 15 o rātou tei ʻōpani roa hia i tō rātou mau ʻūputa, e nā te mau motu 21 rahiraʻa rātou tei ʻōpanihia i niʻa ia nā 56 fare OPT. I te pae o te faʻatereraʻa o te pū faʻaʻapu a te hau, tītauhia te tiʻa faʻatere o teie nei pū, ʻo Roland Bopp, e te faʻatere hau o te faʻaʻapu i teie mahana pae e haere mai nei. ʻUa rau mau faʻehau tahito nō te fenua ʻo tei pēpē i roto i te puʻe tau ʻohiparaʻa nā te nuʻu, e ʻitehia te tahi mau pēpē i niʻa i te tino, te tahi ʻaita roa atu, tei roto ia. Nō te arataʻi ia rātou, e nō te haʻamāramarama ia rātou, ʻua faʻatupu te nuʻu te toruraʻa o te fārereiraʻa mai teie te huru, taime atoʻa nō rātou, nō te haruharu te mau reo o teie mau metua teie tere nō te pāruru ia i te huiraʻatira taʻatoʻa nō te fenua Farāni, nō Pōrīnetia atoʻa hoʻi. Mau haʻapāpūraʻa a Mere Teato e ʻo Thomas Chabrol. C'est une blessure qu'on a. Peut-être vous me voyez, ça va, mais j'ai le problème d'oreille, c'est là que j'ai subi. Et le problème post-traumatique, ça se voit pas, c'est à l'intérieur. Mai ia Daniel, 20 matahiti i roto i te nuʻu faʻehau, e ʻo tei tere atu i te fenua Yougoslavie i reira atoʻa i te pēpēraʻa. ʻUa hau roa te 100 faʻehau tahito pēpē, tei fānaʻo i te tauturu a te nuʻu nō te rapaʻauraʻa ia rātou. Terā rā, ʻaita te taʻatoʻaraʻa i tāpaʻohia atu ra. Nā roto i te mau fārereiraʻa o te mau faʻehau tahito e ʻohi te ʻāparauraʻa, te haʻamāramaramaraʻa, e te mau tāpaʻopaʻoraʻa. Vaʻu ʻāvaʻe te maoro tōʻu tīaʻi-noa-raʻa ʻia fāriʻihia tāʻu aniraʻa, ʻua ʻāfaʻi roa hia i te fenua Farāni, ʻua rau mau haʻapāpūraʻa i anihia mai iāʻu. I te ʻāvaʻe nō tēnuare, ʻua ʻāfaʻihia mai te tahi rata, ʻua tāpae maitaʻi tāʻu parau nō te ea ia rātou ra. I te ʻāvaʻe fepuare, roaʻa mai nei te pāhonoraʻa, ʻua fāriʻihia tāʻu aniraʻa, e pāruruhia vau e te nuʻu. Tē piʻi nei au i tōʻu mau taeaʻe nō te fenua ʻEnata, nō te Tuamotu, nō Raromataʻi, nō Tahiti, Tahiti iti atoʻa, ʻa tāpiri i te mau tāʻatiraʻa, ʻaore rā te OFNAC, nō te patu tā ʻoutou aniraʻa. Pour le montage des dossiers. Te fā nō te nuʻu, ʻua arataʻi te taʻatoʻaraʻa o te mau faʻehau i pēpē, inaha mea nā roto i te ʻohiparaʻa rātou te pēpēraʻa. E arataʻihia rātou mā te hiʻo nā mua roa te fifi i te pae tino, mea rū ia te reira, rapaʻauraʻa ʻoiʻoihia rātou. Te piti o te taime, tei roto ia i te rima o te mau taote mānava, e te toru, nā te hōʻē turu taʻa ia e haʻapaʻo iāna, te tāʻatiraʻa o te mau faʻehau tahito o te nuʻu, e tē vai atoʻa ra te OFNAC. ʻAita te mau nūmera i pāpū, ʻua hau ra i te 150 faʻehau pēpē i tāpaʻohia i te fenua. I te reo ra o te nuʻu, ʻua rau atu ā te nūmera o te feiā ʻaita i tāpaʻo atu ra ia rātou. E nehenehe noa ā rātou e haere mai, e ani i te tauturu. E rite roa na tātou i teie nei i tā tātou nei ʻapi māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire, 2026. Reni hopeʻa, pae hopeʻa atoʻa ia nō te mau tere fārerei ʻutuāfare o nau pupu e pae i roto i te mau ʻāroa nō Pīraʻe nei, tē oti marū noa atu ra te mau rururaʻa i te pō, te uiraʻa ia i teie nei, e riro ānei ʻo Pīraʻe ei ʻoire pū ananahi, pāhonoraʻa a Rarahu Mahaʻa Cheong. Piri i te 20 matahiti o tā te upoʻo tāpura Liste d'union et d'action communale, Édouard Fritch, i te tāvini-noa-raʻa i te ʻoire nō Pīraʻe. I roto i te mau rururaʻa, ʻaita ʻoia i faʻaea i te tuatāpapa e ʻimi i te mau rāveʻa ʻia tupu te mau ʻōpuaraʻa faufaʻa roa nō te faʻahotu ia Pīraʻe ananahi. E te tiʻaturi nei au e manuia terā ʻohipa, nō te mea, ʻua ʻite vau i Pīraʻe nei, e 800 rahiraʻa rātou. E 800 rahiraʻa pātana tō Pīraʻe nei. Te feiā e pātana tā rātou, tei hea rātou i teie mahana? Tei Papeʻete, tei Tipaerui, tei Punaruʻu, e tē pāpū ra iāʻu i teie mahana mai te peu terā mau taʻata e pātana tā rātou e haʻatupuhia, e hōroʻahia te mau mauhaʻa i roto ia rātou nō te faʻaea i Pīraʻe nei, e tipu rātou i Pīraʻe. Nō reira, terā ʻōpuaraʻa e fāriʻi i te hōʻē ʻoire ʻāpī, ʻia nehenehe teie mau pātana e faʻaʻohipahia i ʻō nei i ō tātou nei, e ʻia nehenehe rātou e tipu te mau tamariʻi nō tō tātou nei ʻoire. ʻOia hoʻi te haʻapaʻoraʻa i te pororaʻa ʻutuāfare, e hāmani mātou i te hōʻē fare nō te reira, fāriʻi i te parau rūʻau, fāriʻi i te feiā ʻāpī, e piʻi hoʻi te reira, te hōʻē centre-ville, ʻoia hoʻi, hōʻē vāhi e faʻatupuhia i te ʻohipa, e te reira tā te huiraʻatira e tīaʻi nei. ʻĀreʻa i te pae nō Pīraʻe tō ʻUaʻia, i te reo a tōna upoʻo tāpura, te vaiti ariʻi paia Pōmare, e ʻere roa atu teie ʻōpuaraʻa Pīraʻe ʻoire pū ʻāpī i te hōʻē ʻōpuaraʻa faufaʻa nō teie taime. I tōʻu manaʻo, ʻaita teie ʻōpuaraʻa e tano ra i niʻa i te hinaʻaro o te huiraʻatira. Te mea hinaʻaro-roa-hia, ʻia faʻaʻāpīhia tā tātou mātete, te pūrī maʻi e te mau fare haʻapiʻiraʻa. I roto i teie ʻōpuaraʻa rahi, ʻaita te manaʻo o te huiraʻatira e anihia, e ʻia hiʻohia atu te tau roa e ʻōpuaraʻa nō te hōʻē tau 70 matahiti i te maoro. Te auraʻa, ʻaita atoʻa ia te manaʻo o tā tātou mau tamariʻi e anihia atu nō teie ʻoire pū ʻāpī. Haʻafaufaʻa atoʻa rā te parau nō te aru taima reva, e te mea tano atoʻa, e haʻapaʻo i te parau nō te mouʻa, te taura pape, te moana, e te tairoto, e ʻohipa te reira, e pūpū tātou i tā tātou iho mau tamariʻi, tei tiʻa e pāruru. Faʻatupu ʻaore rā ʻaita teie ʻoire pū i Pīraʻe nei, hōʻē teie o te mau tāpura ʻohipa faʻanahohia e vetahi o te mau tāpura e horo nei, i te pae hopeʻa ra, tei roto i te feiā māʻiti te pāhonoraʻa. Tētahi atoʻa ia parau poto nā tātou, te peretiteni o te hau fenua ra ʻo Moetai Brotherson teie, e turu pāpū nei ia i nā tiʻa e piti ra, ʻo Rémi Briand e ʻo Tematai Le Gayic, i te hororaʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire i te ʻoire nō Papeʻete, te pāhonoraʻa o Tauhiti Nena, e tano ia i te peretiteni haʻapaʻo i te mau ʻohipa rū a te hau fenua, e nō René Temeharo, tē peʻapeʻa nei ia i te mau manaʻo o Moetai Brotherson. Tē horo faʻahou nei ʻo Béatrice Lucas i te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire 2026 i Taiʻarapu Hitiaʻa o te Rā, nāna ia e arataʻi mai ai i te pupu ʻāpī, te uʻi nō ananahi ʻāpeʻehia e 33 rahiraʻa mero. Te upoʻo tāpura i Tautira ʻo Ueva Amblin, haere mai ai ʻo Roland Maihota i Pūeu, e ʻo Morini Tekurio i Faʻaone. Te uʻi ʻāpī tā teie pupu e hiaʻai nei i te haʻafaufaʻa i roto i teie nei hororaʻa haʻapāpūraʻa. Rahi te mau taureʻareʻa i niʻa i te tāpura a Béatrice Lucas i teie haereraʻa. Nō te uʻi ʻāpī atoʻa hoʻi i teie metua vahine i ʻōpua ai e horo faʻahou i teie matahiti, nō te haʻafaufaʻaraʻa iho ā i te uʻi ʻāpī nō Taiʻarapu Hitiaʻa o te Rā, teie e hahi noa nei. E tano ia e faʻaʻohipa i te mau mauhaʻa nō te arataʻi pāpū i te uʻi ʻāpī. E ʻimi te rāveʻa, nō te raveraʻa mai teie mau feiā, teie uʻi ʻāpī hoʻi, ʻimi paʻi te rāveʻa nō te ʻohipa nei, ʻimi te rāveʻa nō te faʻanaʻanatae ia rātou. ʻAita te mau matahiapo i moʻehia, ʻia haʻapaʻo maitaʻihia rātou, ʻia tauturu maitaʻihia, e ʻia faʻaturahia rātou i te mau mahana atoʻa. ʻA te parau atoʻa rā o Te Pape mā, ʻo tāna ia i haʻamata mai i te matahiti 2009 ra, ʻōpuaraʻa ʻo tāna ia e hinaʻaro nei e faʻaoti hope roa. ʻOhipa rahi roa aʻe ʻo tei ravehia i raro aʻe ia tāʻu faʻatereraʻa. ʻA haere mai nei ʻo tāvana mā, faʻatereraʻa noa teie ʻohipa, e faʻaoti roa rā te parau o Te Pape, e. I fārerei noa na ʻo Béatrice Lucas i tōna nūnaʻa i teie mau hepetoma i mahemo. ʻUa tāpeʻa mai ʻoia i te tahi mau manaʻo faufaʻa roa nōna, nō roto mai i te nūnaʻa nō Taiʻarapu Hitiaʻa o te Rā. ʻIa haʻapaʻohia rātou, ʻia faʻaturahia i tō rātou parau, e ʻia turu pāpūhia rātou e te ʻoire. Tē vai atoʻa ra te mau fare haʻapiʻiraʻa o teie nei ʻoire e tano ʻia faʻaʻāpīhia, ʻia ravehia te mau mea atoʻa nō te fāriʻiraʻa i te mau pū a te hau e te mau rave ʻohipa a te hau i teie mau tau e haere mai nei. Tāna rā tautoʻoraʻa faufaʻa roa, ʻia tomo, e ʻia ʻapo pāpūhia te hiaʻai o te nūnaʻa nō Taiʻarapu Hitiaʻa o te Rā. I Moʻorea, nō teie māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire, e iva atoʻa ia tāpura teie e horo nei. I teie pō, faʻahiti mai tātou e toru o rātou, te faʻahoturaʻa ia Moʻorea Maiʻao, E tautoʻoraʻa teie nā rātou, nō rātou rā, e tiʻa e rave pāpūhia taua tāpura ʻohipa ra, mā te ʻāpeʻe i te tahi mau arataʻiraʻa, te mau tātararaʻa mai roto mai iā Naya Bennett, i niʻa ia i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Vaitiare Pereira. ʻEi ʻōpuaraʻa nō te haʻamaitaʻi iā Moʻorea, ʻei ʻōpuaraʻa atoʻa rā hinaʻarohia i te huiraʻatira nō Moʻorea Maiʻo, nō Christiane Kelly, teie te parau faufaʻa o teie hororaʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire. Atu mātou e parau nei e faʻaʻore roa terā mau ʻōpuaraʻa, nō te mea ʻua ʻite tātou i roto i te pae nō te fāriʻiraʻa rātere. Mea maitaʻi terā nō te nūnaʻa, rave rahi feiā fānaʻo nei te parau nō te fāriʻiraʻa rātere. Tō mātou rā hiaʻai, ʻeiaha paʻi tātou e fāriʻi noa te mau ʻōpuaraʻa atoʻa, mā te ʻore e ani te manaʻo o te nūnaʻa o Moʻorea Maiʻo. Nā ʻoe te nūnaʻa o Moʻorea Maiʻo e faʻaoti mai, e aha te mau ʻōpuaraʻa tā tātou e hinaʻaro nō tō tātou nei fenua, e e aha te mau ʻōpuaraʻa tā tātou e ʻore e fāriʻi. Faʻaʻohipa e haʻamaitaʻi te mau piha ʻohipa raʻa i vai nei, patu i te mea ʻāpī, te tahi rāveʻa atoʻa teie nō te faʻahotu iā Moʻorea Maiʻo. Les collèges, mais aussi, Nā roto i te haʻamaitaʻiraʻa i te mau fare haʻapiʻiraʻa tuarua ānei, te paturaʻa i te tahi mau piha tūʻaro ʻāpī ānei, haʻamau, faʻanaho maitaʻi, tarai maitaʻi i te mau ʻēʻa, te mau tereraʻa nō te mau manihini. Rāveʻa pāpū nō te haʻamāuta e nō te faʻatupu i te ʻohipa. D'emploi. Nō te tāpura Te Ahonui 2026, hou ʻua haʻamauhia te tahi mau ʻōpuaraʻa ʻāpī, tītauhia nā mua roa, e haʻamau faʻahope roa i te mau mana tītauhia e te mau ʻoire tātaʻitahi. Nā mua roa tē vai ra te mau faʻaheporaʻa, faʻahepohia te mau ʻoire atoʻa i hōroʻa te pape mā, e te pehe tāmā mai te tāna peu, te pape parau pape viʻiviʻi, terā mau parau faʻaheporaʻa nā mua roa e anihia mai ra te ʻoire, tae noa atu i te tahi mau ʻōpuaraʻa e nehenehe ʻia ravehia. Haʻamau i te tahi mau ʻōpuaraʻa fāriʻihia i te huiraʻatira mā te ʻāpeʻe pāpū i te faʻatureraʻa, te fā teie o nā tāpura e toru. I Huahine, toru tāpura e horo nei i roto i te māʻitiraʻa ʻoire 2026. ʻA faʻaroʻo mai na tātou i teie pō te manaʻo o Claude Chang, upoʻo tāpura teie nō Tōʻu Fenua. ʻAita atu ʻānaʻoraʻa rahi nō teie tāpura, ʻoia hoʻi te parau nō te mau rāʻau taʻero fifi rahi e faʻaruruhia nei e tō tātou nei uʻi ʻāpī, e tō tātou nei nūnaʻa taʻata i teie mahana, te parau nō te pape fifi, e ora ra te nūnaʻa nō Huahine. Nō teie tāpura, mea tītauhia e faʻahotu te tereraʻa faufaʻa, nāhea, nā roto ia i te faʻaʻapu. Te parau hoʻi ia o te faʻaʻapu, te tautai, te faʻaʻamuraʻa ʻanimara, tē vai ra hoʻi ia te parau atoʻa o te pape. E fifi rahi terā i niʻa i tō mātou nei fenua, te parau o te pape. Tē vai ra te parau tā tātou mau tamariʻi e topa nei i roto i teie nei fifi e tupu noa nei i niʻa i tō tātou fenua i roto i te ʻavaʻava taʻero. I Huahine noa tātou, tē vai nei te tāpura a Tāvini ʻia Mataʻiri, arataʻihia e Edouard Jordan. Edouard Jordan, rave ʻohipa tahito teie nō te pū Socredo, ʻua faʻatuhaʻahia i teie mahana, e 63 āna matahiti, e tei roto ʻoia i te faʻaʻapu i te vānira i Huahine nei. Nō teie tāpura ʻua riro te faʻaʻapuraʻa ia i te vānira ei rāveʻa pāpū nō te tautururaʻa ia i te mau ʻutuāfare i roto i tō rātou oraraʻa, te tumu nōna ia tārifa maitaʻi roa i teie mahana i niʻa ia i te mau mātete. Nō Edouard Jordan, ʻua riro ʻo Huahine ei fenua faʻaʻapu. Faʻaroʻo mai na tātou i tōna mau manaʻo uiuihia e Vaimiti Erlo, hurihia mai e Aroma Teritehau. I tōʻu manaʻo, ʻaita atu ʻohipa i Huahine nei, ʻoia te faʻaʻapu e te fāriʻiraʻa manihini. Te faʻaʻapu tuhaʻa ʻohipa teie mea tītauhia e faʻahotu nō te mea, ʻa tahi, nō te faʻatāmāʻa i te nūnaʻa, i tā tātou iho mau māʻa tumu. Tē vai atoʻa nei te parau faufaʻa roa nō te faʻahotu ā i te parau o te faʻaʻapu o te vānira. Intéressante, c'est bien celle de la vanille. E te māʻitiraʻa ʻāpoʻoraʻa ʻoire i tupu ai te tahi tāpura nā tātou nō teie pō, a Nati Hau, arataʻihia nei e Heinere Tehetiʻa, ʻa tahi nei ʻa horo ai i roto i te hōʻē māʻitiraʻa, rau te mau ʻōpuaraʻa ʻa tei ferurihia mai e tāna tāpura, te mea faufaʻa ra, ʻa te tautururaʻa i tōna huiraʻatira. Teie te manaʻo o Heinere Tehetiʻa, uiuihia e Vaitiare Nauta. ʻUa manaʻo mātou e nā mua e hiʻopoʻa, e? te audit nā mua roa, te hopoiʻaraʻa i te faufaʻa te ʻoire e vai ra i te ʻoire. E nehenehe ia mātou ʻia haʻanaho tā mātou nei mau ʻōpuaraʻa, épicerie solidaire. Voilà. Nō te mea, i tupu ai nei, te tāfaraʻa o te feiā huiraʻatira, ʻaita paʻi tā rātou i ʻohipa. Nā tā te huiraʻatira i ani mai, nō te haʻamāmāraʻa i te mau tarifa, ʻia nehenehe ia rātou ʻia fānaʻo i tā rātou mau faʻaʻapu atoʻa. Nā reira atoʻa mau huru te tahi mau tuhaʻa, ʻōpuaraʻa tā mātou i fānaʻo, ʻo tā rātou i ani mai, nehenehe ia mātou i haʻamaitaʻi i te reira. Te maha o te tāpura e horo nei i Tupuaʻi, ʻoia hoʻi e aho nui a Tupuaʻi, arataʻihia nei e Rachel Tau, upoʻo tāpura ʻāpī roa aʻe i roto i te māʻitiraʻa i Tupuaʻi, ʻua riro ana ʻoia ei tāvana hau tahito nō te mau fenua Tuhaʻa Pae, tāna tautoʻoraʻa, haʻafaufaʻa ia i te mau tiʻaraʻa taʻata nō te mau tuhaʻa atoʻa e vai nei i te fenua nō Tupuaʻi. Teie te manaʻo o Rachel Tau, uiuihia e Vaitiare Nauta. E te faufaʻa rahi i roto i terā haʻamouraʻa te hōʻē pupu nō te ʻoire. Pauroa terā mau taʻata māʻitihia vau nō te haʻamou terā pupu. Tōʻu hinaʻaro, ʻia riro rātou ei tiʻa nō te mau faufaʻa o te huiraʻatira nō Tupuaʻi. I roto i tō mātou hiʻoraʻa, e mea faufaʻa rahi roa ʻia tauturu te mau feiā, e nehenehe rātou e haʻamou hōʻē tōtaiete nō te haereraʻa pūai i mua, nō te haʻamou te mau ʻohipa nō te huiraʻatira. Terā, Homa, tē ʻōpani-atoʻa-hia ra teie nei ʻapi māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire nā tātou. Ananahi, 12 nō Māti e haʻamata te tataʻuraʻa Heiva taureʻa 2026, vaʻu fare haʻapiʻiraʻa tuarua e tataʻu i teie matahiti, ʻua haʻamata ia te tahi i tā rātou mau faʻaineineraʻa i te ʻōmuaraʻa o teie matahiti, haʻapiʻiraʻa ʻāreʻa rā nō vetahi ʻua haʻamata ia i te matahiti i maʻiri. Fārerei tātou i teie pō i te faʻaineineraʻa hopeʻa nō nā piti fare haʻapiʻiraʻa tataʻu, te tuarua nō Pōmare Maha e te tuarua nō Henri Hiro, tumu parau haʻapaʻohia mai e Sam Teinaore. ʻUa raʻehia te mau rōhi pehe nō te Heiva taureʻa i te fāito o te feiā e tataʻu nō te Heiva i Tahiti i te pae o te ʻori, ʻua ineine atoʻa nō te ʻāpeʻe i te mau pupu huratau. Mai te matahiti mātāmua roa nā te mau tamariʻi e faʻanaho i te mau ʻōrero, te mau ʻori, te mau hīmene, tae noa atu i te mau pehe, e tauturu te mau ʻorometua haʻapiʻi ia rātou. Nā te mau piahi hoʻi e faʻanaho mai te ʻōmuaraʻa e tae atu ai i te hopeʻa. Nō te parau o te tumu parau, nā mātou i tuʻu mai i mua i te mau piahi, nā rātou rā i ʻimi te rāveʻa ʻia pāpaʻi mai te tahi parau i niʻa iho i te tumu parau. Te tiʻaraʻa o te niuniu paraparau ʻāfaʻifaʻi i roto i te oraraʻa o te uʻi ʻāpī o teie tau, tā teie mau piahi i haʻafaufaʻa mā te faʻaferuri i te mau tamariʻi tae noa atu i te mau metua, i niʻa i te mau ʻohipa tano e te mau ʻohipa tano ʻore. Hōʻē matahiti faʻataʻahia nō te faʻaineine maitaʻi ia rātou. Les filles côté gauche là-bas, je vous retrouve sur la scène. ʻĀreʻa rā nō te mau piahi nō te tuarua nō Henri Hiro, ʻua faʻataʻahia piti matahiti faʻaineineraʻa. ʻOia nei, terā hoʻi te fifi rahi tā mātou e faʻaruru nei i roto i teie faʻaineineraʻa, nō te mea tā mātou piahi, ʻaita rātou mātou terā ʻohipa hīmene, terā ʻohipa ʻori, e tē vai ra hoʻi terā hāmā i roto pū ia rātou pauroa, e nō reira hoʻi ia mātou e ʻua hinaʻaro mātou e faʻaineine maitaʻi ia rātou i roto i teie ārea e piti matahiti. ʻIa ora, ʻia ora na, ʻia ora te fārereiraʻa ē. ʻUa faʻaineinehia hōʻē pupu tamariʻi nō te faʻaitoito i te haʻapiʻiraʻa i te tahi atu mau tamariʻi, te ʻori, te hīmene e te tāʻiriraʻa. E ʻoaʻoa roa vau teie mahana, nō te tauturu rātou, nō te haere, nō te tāmata, nō te faʻaʻore tā rātou hāmā. E hiʻo nei vau, ʻua ineine rātou. ʻA mahana pae nā fare haʻapiʻiraʻa e piti e haere mai faʻahou i Toʻatā nō te faʻaʻite i tō rātou ʻaravihi. Hope roa teie nei faʻanahoraʻa nā tātou, roto noa maʻa taime iti i te veʻa nā roto i te reo farāni, haʻapaʻohia mai e Vaimiti Arlo. ʻIa maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o teie nei ruʻi, fāriʻi mai rā te tāpaʻo nō te here e te aroha. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.